maluk haree-na'in no rona-na'in GMN TV, no mós FM Rádiu Nasionál ne'ebé namkari iha Timor no rai-li'ur mak Kristu hadomi. Jesus Kristu dehan: Solok ba sira ne'ebé harii dame, basá ema sei hanaran sira Maromak oan. Mateus kapítulu 5, versíkulu 9. Haree ba situasaun la hakmatek iha ita-nia sidade sira, iha Dili, no iha fatin seluk, bolu ita-nia atensaun atu halo reflesaun kona-ba saida maka pás, saida mak moris hakmatek. Pasifikadór, ka ema ne'ebé harii dame, vokasaun ida ne'ebé dignu tebetebes. Ita lembra no hananu dala ruma orasaun São Francisco de Assis nian, ne'ebé dehan: Na'i Jesus, tulun ha'u ba dame, fó pás ba ema. Iha ne'ebé odi malu, Na'i halo ha'u lori domin. Iha ne'ebé aat ba malu, ha'u lori perdaun. Iha ne'ebé hirus malu, Na'i ha'u lori uniaun. Iha ne'ebé neon la metin, halo ha'u lori fé. Dala wa'in ita hananu iha ibun tutun, maibé laran la fó ba malu. Nune'e mós iha Eukaristia, loron-loron no domingu-domingu ita selebra no partisipa. Na'i lulik harohan iha ritu komuñaun, husu unidade no dame. Hodi dehan: Na'i Jesus Kristu, Ita-Boot bele hatún ona ba ita-nia apóstolu sira: Ha'u rai hela damen ba imi, fó hela ba imi ha'u damen. Keta hamatan mai ami salan, maibé hamatan de'it kreda nia fiar bá. Haraik ba nia unidade no damen tuir Ita hakarak. Na'i lulik harohan ba Maromak, ba Kristu, atu Maromak la'ós de'it fó damen ba ita, maibé liuliu atu transforma ita sai instrumentu dame nian, instrumento da paz. Instrumento da paz ne'ebé pratika ka realiza iha buat tolu. Primeiru, iha ko'alia. Uza liafuan ka espresaun sira ne'ebé di'ak, ne'ebé la hakanek ema seluk, no respeita ema seluk, liuliu atu promove maun-alin nia dignidade. São Mateus kapítulu 12, versíkulu 34 dehan: Ibun fakar sai buat ne'ebé iha laran. Dala barak ida ne'ebé sai husi ita-nia ibun mak tolok, trata, ofensa, difama, fofokas, et cetera. Ne'ebé difikulta ita atu ko'alia kona-ba pás. Segundu, ita nu'udar instrumentu da paz pratika ka realiza iha rona. Husik tama iha ita-nia tilun no fuan mensajen no lian sira ne'ebé nakonu ho hakmatek, konfiansa, domin, esperansa no justisa. São João kapítulu 10, versíkulu 27 hakerek: Ha'u-nia bibi sira rona ha'u-nia lian. Ha'u hatene sira, no sira tuir ha'u. Maluk sira, dala wa'in ita husik ita-nia tilun rona mak notísia ne'ebé nakonu ho provokasaun, nakonu ho konteúdu violentu, violénsia, sobu no estraga. Ne'ebé dala barak mós difikulta ita atu komunika dame ne'e, komunika pás ne'e ba malu. No terseira prátika mak iha haree. Iha ne'e ita buka nu'udar instrumentu da paz, buka atu haree ho olhar, ho vizaun pozitiva situasaun oioin iha ita-nia moris. Haree buat di'ak ou ladu bom iha ema. Tanbasá? Dala barak liu ita haree husi ema seluk ne'e buat ne'ebé aat, ne'ebé sai husi nia. Ita haluhan tiha buat di'ak ne'ebé nia iha. Haree valór husi ema ida-idak. Iha olhar de mizerikórdia no akollida ba ema hotu, maski ita iha diversidade nia laran. Husik Maromak hateke ba ó no sente ó-nia prezensa. São Marcos kapítulu 3, versíkulu 34 até 35 hateten: Hodi hateke ba sira ne'ebé tuur hale'u nia, Jesus dehan: Sira-ne'e mak ha'u-nia inan no maun-alin sira. Basá ema ne'ebé halo tuir Maromak nia hakarak, ema ne'e mak ha'u-nia maun-alin, biin-feton no inan. Maluk sira, dala wa'in ita haree ho olhar pesimista, ho olhar negativa kona-ba ema seluk. Ne'ebé la husik ita atu persebe, la husik ita atu komprende kona-ba pás. Tanba ne'e, maun-alin sira hotu mak Kristu hadomi, mai ita iha semana hirak ne'e ita koko atu aprende sai instrumentu da paz, instrumentu dame nian. Instrumentu dame nian ida-ne'e tenke hahú husi ita-nia uma laran. Edukasaun da paz hahú husi inan no aman ba oan, katak família. Amu Papa Francisco hateten liafuan ida: A paz tem que ser construída. Nunca é violenta, nunca está armada. Papa Francisco mós hateten tan: Como então alguém se torna um instrumento da paz? Primeiramente, é necessário desarmar o coração. Mai, loke no hamoos ita-nia fuan atu bele harii dame iha ita-nia rain. Loke fuan ba malu, iha diálogu hanesan maun-alin, iha kualkér sirkunstánsia no situasaun moris nian. Tan violénsia nunka sai hanesan solusaun. Violénsia hahoris violénsia. Ódiu hahoris ódiu. Boa reflesaun ba ita hotu. Boa semana. Maromak nia dame suli ba ita hotu.